gyda ni o Dduw ein Tad, ar uchel wyl dy blant, a derbyn di ein huddydd glod ar dafod ac ar dant. I ddenw sanctaidd arglwyddiwr y canwn oll yn hyd. Tydi yn unig fedd yr hawl i ddelbyn mawl y byd. Am bob ryw ddawn diolchwn ni, am leisiau pyr a glân, am emyn hoff a'i eiriau cain a pheroedd sain y gan. Esgyned ein haddoliad gwew mewn gorfoleddus lef, a chwydded seiniau o bob man y gitgan iddo ef. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi a bendith ar yr addoliad. Dydd Iau diwetha, roedd hi'n ddwyrnod heddwch y byd. Codwyd baner heddwch gan y Mair mewn seremoni arbennig iawn yma yn Nhre Cyfyrddin, a dyma rhywbeth i ni'n gwneud bob blwyddyn ar y dyddiad hwn. Codwyd y faner eleni yn y flwyddyn y daeth deiseb heddwch a gafodd ei llofnodi gan bron i 400,000 o fenywod nôl yn 1923, nôl i Gymru, wedi canrif yn Unol Daleithiau America. Yn 1923, trefnodd menywod Cymru ymgyrch dros heddwch byd-eang wedi erchyllderau'r rhyfel byd cyntaf ysgogi genhedlaeth gyfan i sefyll dros heddwch. Yng nghenhadledd Cynghrair y Cenhedloedd Unedig yng Ngholeg Prifysgol Aberystwyth, cynigiwyd i dydi lansio ymgyrch i sicrhau bod menywod Americ yn clywed lleisiau menywod Cymru a chwydweithio dros fyd heb ryfel. Llofnododd 390, 296 o fenywod Cymru'r ddeiseb, a hynny o fewn 7 mis. Aeth Annie Hughes Griffiths, Mary Ellis, Eluned Prys a Gladys Thomas i'r Unol Daleithiau gyda chyst dderw ar ddeiseb ynddi. Yn ôl y sôn, roedd y ddeiseb yn 7 milltir o hyd. Cafodd ei chyflwyno i fenywod yr Unol Daleithiau gan ddirprwyaeth o fenywod o Gymru yn Efrog Newydd, ac mae'r gist a'r ddeiseb wedi cael ei cadw yn amgueddfa genedlaethol hanes America y Smithsonian yn Washington ers hynny. Ers 2019, mae Pwyllgor Partneriaeth Hawlio Heddwch wedi bod yn cydweithio gyda Llyfrgell Genedlaethol Cymru i gael y gist a'r ddeiseb nôl i Gymru. Wel, fel y gwyddoch chi erbyn hyn, mae'r gist wedi cyrraedd nôl, ac mae bellach yn ei chartre newydd yn Aberystwyth.
Ysbrydolodd y daeth heddwch unigryw a ryfeddol hon gan fenywod yng Nghymru gan mlynedd yn ôl, gymaint o bobl, ac mae'n parhau i'w wneud heddi. Mae'r hanes hwn yn perthyn i bob un ohono ni. Ac felly sefydlwyd ymgyrch newydd, ymgyrch y menywod dros heddwch. Enw'r ymgyrch newydd yw Heddwch Nain Mam Gi. Mae'r ddeiseb yn esiampl hardd o gefnogaeth rhwng chwiorydd. Nawr i bod i wedi cyrraedd Aberystwyth, bydd cynnwys y gist yn cael ei digideiddio yn y Llyfrgell Genedlaethol. Bydd arddangosfa'n cael ei threfnu cyn bo hir i gyflwyno'r gist a'r ddeiseb yn Aberystwyth, Sain Fagan a Wrecsam hefyd. Ac yn helbyl ein byd ni heddi, mae'n fraint aruthrol cofio bod menywod Cymru ganrif yn ôl wedi bod yn ddigon eofn i fynd ati geisio dod â heddwch i'r ddaear gyfan. Ein gobaith ni yw y bydd yr ysbryd hwn o gydweithio rhyngwladol creu byd teg a di-drais yn dod o hyd i leisiau newydd drwy'r prosiect hwn. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defed. Yn sydyn dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am ei bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, pidwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddi
yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo'n fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeilied. Yn sydyn dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddaear islaw a bendith Duw ar bobl. Pan ath yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliad yn dweud wrth ei gilydd, Dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem, i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Felly, i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r baban bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeilied. Ar ôl i weld dyma'r bugeiliad yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth wedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y peth yn rhyfeddu at yr hyn oedd y bugeiliad yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth ei bugeiliad yn ôl i'r gwaith gan ganmol ymoli Duw am bopeth o'n nhw wedi weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel yr oedd yr angel wedi dweud. Mae yna rai hanesion rhyfeddol yn y Beibl yn dos e. Pethau sy'n anodd iawn dychmygu sut brofiad byddai bod yno ar y pryd. Ac un o'r rheini fi yw'r hanes am yr angylion yn ymddangos i'r bugeiliad y Methlem. Nawr, nid peth anghyffredin yw darllen am angylion yn ymddangos i bobl. Ond yn yr hanes yma, ar ôl i'r angel cyntaf gyhoeddi'r newyddion da fod Meseia wedi ddod, yn fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwyd anifeilied, mae yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Oedd e fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. A chriw o fugeiliad cyffredin wedi gweld y digwyddiad ac wedi clywed cân yr angylion. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddaear islaw a bendith Duw ar bobl. Mae geiriau cân yr angylion yn rhai heriol iawn i fi. Mae'r linell gynta'n ddigon hawdd i deall, gogoniant i Dduw yn y goruchaf neu yn y nefoedd uchaf fel mae Bible.net yn dweud. Ond yna, heddwch neu tangnefedd ar y ddaear a bendith Duw ar bobl. Be mae hynny'n golygu de? O ystyried cyflwyr ein byd ni, wy'n ffindo hyn yn anodd. Oedd yr rhyfel byd cyntaf fod yn rhyfel i roi diwedd ar bob rhyfel, ond mae realiti'r byd yn wahanol yn diwedd. Meddyliwch am yr holl rhyfeloedd sydd wedi hymladd yn y ganrif ddiwethaf yma, a hyd yn oed heddi yn 2023, mae'n yr rhyfel yn Wcráin a mannau eraill. Wyddwch chi fod yno leia ddwsin o ryfeloedd yn cael eu hymladd yn ein byd ni heddi. Felly beth yw ystyr heddwch ar y ddaear islaw a bendith Duw ar bobl? Mae geiriau proffwydoliaeth enwog Eseia am ddyfodiad y Meseia i'n byd yn rhai cyfarwydd iawn i ni. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni neu canis bachgen aned i ni, mab wedi cael ei roi i ni. Un o'r teitlau mae'n cael ei alw ydy tywysog tangnefedd neu tywysog heddwch. Ond beth mae hynny'n ei olygu? Beth mae'r angylion yn ei wneud ydy datgan beth fydd canlyniadau geni Iesu i'n byd ni. Yn y Beibl mae'r gair heddwch yn golygu mwy o lawer nag absenoldeb ryfel. Mae'n cyfeirio yn y lle cyntaf at heddwch rhwng Duw a phobl. Be mae'r Beibl yn ei ddysgu ydy na fydd diwedd i drais a chasineb a ryfeloedd nes bydd diwedd ar wrthryfel pobl yn erbyn Duw ei hun yn gyntaf. Yng ngeiriau Iesu Grist ei hun, heddwch, dyna dydw i'n ei roi i chi. Yr heddwch go iawn sy'n geni, a neb arall i'w roi.
Dwi ddim yn rhoi heddwch yn yr un ffordd i'r byd. Neu yn y Beibl Cymraeg Newydd, yr wyf yn rhoi i chi tangnefedd, nid fel mae'r byd yn rhoi yr wyf fi'n rhoi. Sôn mae Iesu yn y bennod yma am sut mae dod i berthynas iawn gyda Duw. Mae'n dweud mai ei ffordd ydy'r ffordd, a mae'n gwahodd bobl i gredu ynddo fe. Yna mae'n dweud wedyn y bydd yn rhoi yr ysbryd glân i rhai hynny sydd yn credu ynddo fe. Be mae'r Beibl yn ei ddweud ydy mai symptomau o broblem ddyfnach ydy arfau a gwrthdaro a ryfeloedd yn ein byd ni. A dydy delio gyda'r symptomau ddim yn iachau'r claf. Ond mae Iesu y meddyg da yn delio gyda'r greiddyn ein problem ni. Pan oedd y plant yn fach, wedi iddyn nhw fynd i'r gwely, bydden ni yn gwneud rhyw ymdrech fech i roi trefen ar y tegannau i gyd. Bydden nhw'n casglu nhw i gyd un man mor deudi a phosib tan y bore ar ôl ni. Wel, mae Duw yn ei fab Iesu yn dymuno rhoi trefn ar ein byd ni hefyd, trwy ein galw i berthynas arbennig ag e. Mae Duw yn ein galw ni roi trefn arno ni'n hunain, dod i'r fan lleini i dimlo'n heddychlon, pan bydd ein hofnau ni wedi dofi, a pan fyddwn ni mewn perthynas iawn â Duw. A phan fydd na drefn yno ni, falle fydd na drefn yn ein byd ni wedyn. Mae'r eglwys yn cael ei galw i fod yn fynegiant real o'r heddwch ddaeth i'n byd ym mherson Iesu, y Meseia. Amen. Gweddiwn. Arglwydd yw, diolchwn am i ti ein creu yn blant i ti, ac am i ti ddangos mai dy fwriad yw i bawb fyw mewn cytgord a chymod. Cyffeswn ein rhan y mechodau a diffugion y byd, i falchder, i hunanoldeb, i drachwant, i ymraniadau a'i gasineb. Cyffeswn ein rhan ni'n hunain yn yr hyn sydd o'i le ar y byd,
Ein methiant i sicrhau'r heddwch y mae Duw yn dymuno ar gyfer ei blant, a'n methiant i fyw'n gytun. Trig ar hawrthym, a maddau i ni. Rhoi ni ffydd a gweledigaeth o'r ddaear wedi chyfannu yn dy gariad. Rhoi ni y fuddod i thalwad i fod yn gyfryngau dy tangnefedd, ac yn dystio ni efengil y cymod ac yn weisio'n hedd. Cyflwynwn ni ti ein geiriau, ein gweithredoedd a'n gweddiau, i achau a chyfannu'r ddynoliaeth rylliedig. Gweddiwn am heddwch yn y byd ac am gymod rhwng cenhedloedd, am heddwch yn seiliedig ar gyfiawnder, am barch a tawliau dynol, am ymrwymiad i ymwrthod a gormes a rhyfel, a chyfle i bawb fyw mewn diogelwch. Gweddiwn dros arweinwyr a llywodraethwyr gwledydd y byd, iddynt gael doethineb i wybod beth sy'n gyfiawn, a gwroldeb i'w gyflawni. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef o gynlyniad i ryfel, y clwyfedig ar anabl, yr rhai y dryswyd ei synhwyrau, yr rhai y gwynychwyd neu y dinistrwyd ei ffydd yn yw a'i ffydd mewn dynion, y digartref a'r ffoduried, y newynog, yr rhai y gollodd i bywoliaeth a'i diogelwch, yr rhai sy'n galaru am ynwyliaid a gollwyd, yr rhai y gollodd briod neu blant neu rieni, ac yn enwedig yr rhai nad oes ganddynt i'w cynnal ni trallod, y gobaith sydd yng Nghrist Iesu. O Dduw, tosturio wrth bawb y gweddiwn drostynt. Arglwydd Iesu brenin hedd, yn biliwn arna destun y frenhiniaeth dros bob ran o'n bywyd. Dros wledydd y ddaear, fel y daw pobl ym mhob man i garu heddwch ac i geisio cyfiawnder. A Dduw maddau ni am elwa'r drail dioddefaint eraill. Atgoffa ni fod gyda ni rym yn ein dewisiadau os ei gweithredwn gyda'n gilydd. Gad i ni ddewis cyfiawnder yn ein gwleidyddiaeth, yn ein heconomi ac yn ein heglwysi. Cyfiawnder yn dechrau yn y man lle rydyn ni'n byw. Cyflwynwn y weddi hon ynghyd â phob gweddi arall yn enw Iesu Grist ein harglwydd, tywysog tangnefedd a gwaredwr y byd, ac yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a chi'n i fi gyhoeddi'r fendith, gadewch i ni ddweud y geiriau hyn gyda'n gilydd. Ymgyflwynwn ein hunain o'r newydd i wasanaeth teulu'r byd. Addunedwn i gynorthwyo, calonogi a chysuro eraill, ac i gefnodi'r sawl sy'n gweithio i ymgeleddu'r anghennus, ac i geisio heddwch a ffyniant i'r cenhedloedd. A tangnefedd Duw yr hwn sydd gorywch pob deall, a gadwch calonnau a'ch meddyliau, yng nghariad ac yng ngwybodaeth yr arglwydd Iesu Grist. Amen.